Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ». Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пукане тума, чӑваш апат-ҫимӗҫне пӗҫерме вӗрентӗҫ. Тӑван халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркине пӑхӑнса туй ирттерӗҫ. Раштавӑн пӗрремӗшӗнче Мускаври Раҫҫей куравра Чӑваш Ен кунӗ пулать. Амӑш кунӗнче амӑшпе юнашар. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтак отпуска килнӗ. Сыхлӑх эмелне яртармалли вӑхӑт. Ҫанталӑк пӑсӑлсан чир ҫулӑхать. Халӑх ыйтӑвӗсене татса парасси патшалӑх умӗнчи тӗп тӗллев. Ҫакна малашне тата ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ. Чӑваш Енри ӗҫ тӑвакан влаҫ тытӑмӗн органӗсем ятарлӑ стандарта пурнӑҫа кӗртӗҫ. Пӗр-пӗр ыйтӑва уҫӑмлатнӑ чух ҫынна меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшӗҫ. Пӗрлехи стандарт шайӗнче гражданинӑн ыйтӑвне татса парас тӗллевпе патшалӑх ытларах ӗҫне хӑй ҫине илет, ҫыннӑн сахалтарах чӑрманмалла пулӗ. Пӗтӗм кирлӗ информацие ӑнланмалла тата ҫӑмӑл майпа илсе ҫитерӗҫ. Ку ҫӗнӗлӗхе федераци шайӗнче ырланӑ. Чӑваш Енре вара ҫынсен анлӑ сарӑлнӑ ыйтӑвӗсене пӑхса тухса вӗсене мӗн хыҫҫӑн мӗн туса татса пама пултаракан ӗҫ йӗркине тӑвӗҫ. Ӑна республикӑра ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫирӗплетмелле. 2024 ҫулта вара патшалӑх пулӑшӑвӗсене хӑвӑртрах тата ҫӑмӑлрах тивӗҫме пулӗ. Анастасия Сидорова, Анна Центовская, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пӗрлӗхре вӑй. Пӗрлешсен кирек мӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарма май пур. Ку апат-ҫимӗҫ туса илекенсене те пырса тивет. Коопераци йӗркелесен ӗҫлеме ансатрах. Патшалӑх енчен те тӗрев чылай. Тавара вырнаҫтарма та ҫӑмӑлрах. Республикӑра хатӗрленӗ продукцине вырӑнтах тирпейлемелле. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗрре кӑна мар палӑртнӑ. Паха та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе Чӑваш Енре пурӑнакансене тивӗҫтермелле. Вӗсене туянма майсем туса пама тӑрӑшать тӳре-шара. Сӑмахран, лавккари лавкка. Ҫӗршывӗпех сарӑлнӑ лавккасенче республикӑра туса илнӗ апат-ҫимӗҫе сутма утравсем хатӗрленӗ. Ку, паллах, хулара пурӑнакансемшӗн меллӗ. Вӗсем Чӑваш Енренех туянма пултараҫҫӗ. Сентресенче сӗт-ҫу тӳпи 50 процент ӳснӗ, ҫӑкӑр-булка вара 80 процент. Федераллӑ лавккасенче республикӑра туса илнӗ таварсем нумайлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗрулмипе пахча-ҫимӗҫпе ыйту ҫивӗчрех. Ҫӗршыври лавккасенче ытларах пысӑк тирпейлекен предприятисен апат-ҫимӗҫӗ. Вӑтам тата пӗчӗк усламҫӑсене кунта кӗме вара йывӑртарах. Кӑҫал тӗп хулари пӗр суту-илӳ центрӗнче «Пехет» лавкка уҫӑлмалла. Унта республикӑра туса илнӗ ял хуҫалӑх таварӗсене сутӗҫ. Вӑл ҫуртӑн аялти хутӗнче вырнаҫӗ. Халӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Енре ӗҫсӗр ларакансен шучӗ миҫепе танлашать? Мускаври Раҫҫей куравра ҫынсене Чӑваш Ен мӗнпе тӗлӗнтерӗ? Республикӑри пысӑк фестивальсем мӗнле иртсе кайнӑ? Ҫак тата ытти ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Ӗҫ тупасси хӑшӗсемшӗн чӑрмав пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та республикӑра пурӑнакансене чылайлӑха е кӗске вӑхӑтлӑха ӗҫе вырнаҫтарма пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, ҫак енпе тӑрӑшакан Чӑваш Енри центрсем регионти тӗрлӗ пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫавна май йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсем валли ултҫӗр ытла ӗҫ вырӑнӗ тупса панӑ. Вӑл е ку пӗрлешӗве вӑй хума вырнаҫнисен хисепӗ пулӑшу ыйтакансен 80 проценчӗпе танлашать. Ҫакӑ Атӑлҫире чи лайӑх кӑтартусенчен пӗри. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе республикӑри 92 пӗрлешӳ ӗҫсӗр юлас хӑрушлӑх тухса тӑнисене пулӑшма васканӑ. Халиччен йывӑрлӑха лекнӗ 469 ҫын ӗҫ тупма пултарнӑ. Чӑваш Енри Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансене тӗрев парать. Вӗсенчен 81 ҫынна ӗҫ тупса панӑ. Республикӑна Луганск, Донецк халӑх республикисенчен куҫса килнӗскерсем те тимлӗхре. Вӗсенчен 228-шӗ Чӑваш Енри пӗрлешӳсенче вӑй хурать. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчи мероприятисене те ларура тепӗр хут палӑртрӗҫ. Мӗншӗн тесен ун чух Мускаври Раҫҫей куравра Чӑваш Ен кунӗ пулать. Ҫав кун ҫынсене пукане тума, чӑваш апат-ҫимӗҫне пӗҫерме вӗрентӗҫ. Ҫавӑн пекех Республика кунӗнче тӑван халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркине пӑхӑнса туй ирттерӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗччен кӑна регион лапамӗнче 17 пин ытла ҫын пулнӑ. Ытларах вӗсене чӑвашсен тумтирӗ, капӑрлӑхӗ илӗртет. Хӑнасене парнесем те кӗтеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри республикӑна ҫӗр кунлӑха килсе пурӑнма путевка. Хальлӗхе тӑхӑр ҫын ҫак парнене выляса илнӗ. Аса илтеретпӗр, Мускаври Раҫҫей куравра Чӑваш Ен кунӗ раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пулать. Республика лапамӗ 75-мӗш павильонра вырнаҫнӑ. Мускавра та, республикӑра та ӗҫ вӗресе тӑрать. Чӑваш тӗррин кунӗ пысӑк шайра иртсе кайнине те палӑртрӗҫ ларура. Регион Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сӗнӗвӗпе пуҫарса янӑ ӗҫе тӗрӗпе акци республикӑри пур тӑрӑхра та иртрӗ. Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ те Чӑваш Ен историйӗнче юлӗ. Мӗншӗн тесен Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче куракансене робот тӗлӗнтерчӗ. пулчӗ. Тӗп ыйту космос оперине кӑтартрӗҫ. Цифрӑллӑ хатӗрсене усӑ курса лартнӑ спектакль тӗнчере те пӗрремӗш хут пулчӗ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Анне – пурнӑҫ пуҫламӑшӗ, кун-ҫул никӗсӗ, унӑн вӗҫсӗр тӗрекӗ. Анне этем йӑхне малалла тӑсаканӗ, кил ӑшшине упраканӗ. Унӑн ӗҫченлӗхӗ, ыр кӑмӑллӑхӗпе чун ӑшшине пулах ҫемьери туслӑх вучахӗ те хӗрӳ. Ҫывӑх ҫынна халалласа Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫамрӑксем флешмоб ирттерчӗҫ. Хӑйне евӗр салам йӗркеленӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫамрӑксем. Пурнӑҫ парнеленӗ юратнӑ амӑшӗсене хавхалантарма тӗллев лартнӑ вӗсем. Анне ҫынсен пурнӑҫӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Вӗсем аннене питӗ хисеплетеҫ, питӗ юратаҫ. Пурнӑҫра анне ҫеҫ пулӑшать. Кашнийӗн пурнӑҫӗнче тӗп вырӑнта тӑракан ҫывӑх ҫын ятне арҫын ачасемпе хӗрачасем пысӑк саспаллирен ҫырчӗҫ. Анне сӑмах Раҫҫей ялавӗнчи тӗссемпе илемленчӗ. Сӑмах май, амӑш кунӗ ҫамрӑк, ӑна нумая пулмасть ҫеҫ палӑртма пуҫларӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн 1998-мӗш ҫултан аннесене чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче саламлаҫҫӗ. Алина Сусметова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Этемлӗхӗн черчен пайне амӑш кунӗпе Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Марат Хуснуллин та хӑйӗн телеграм-каналӗнче саламларӗ. Пӗр минута яхӑн пыракан видеора вӑл Чӑваш Республикинчи ҫемьене те палӑртса хӑварнӑ. Раиса Чугунова строительство тытӑмӗнче 38 ҫул ытла ӗҫлет. Амӑшӗн ҫулӗпе унӑн хӗрӗ Александра Зуева пырать. Хӗр ҫакӑншӑн амӑшне тав тӑвать. Хӑйне килӗшекен ӗҫ тупнинче амӑшӗн тӳпи пысӑк пулнине палӑртать вӑл. Спасибо тебе, мама, за то, что ты дала мне самое главное направление в жизни – это выбор профессии, в которой я нашла себя. Поздравляю тебя с Днем Матери. Мама – это самый важный человек в жизни каждого ребенка. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтак та амӑш валли кӗтмен парне хатӗрленӗ. Салават хушма ятпа ҫӳрекен 28 ҫулти ентеш амӑш кунӗнче отпуска ҫитнӗ. Кайнлӑк ялӗнче урам тӑрӑх васкаса салтак тумне тӑхӑннӑ арҫын утать. Аллинче чечек ҫыххи. Паттӑр салтак ӑна чи ҫывӑх ҫыннине пама хатӗрленет. Самый красивый букет для мамы. Салават хушма ятпа ҫӳрекенскер амӑшсен кунне тӑван тӑрӑха отпуска килме тӗллев лартнӑ. 28 ҫулти арҫын ятарлӑ ҫар операцинче малти ретре ҫапӑҫать. Пурте вот туслӑ пурӑнатпӑр, вот пурте вот леш Тетесем пек, куккасем пек калаҫнӑ тата ҫавӑн пек пурӑнатпӑр. 15 октября Ульяновскина кайса 20 20-21 кайса ҫитсе мӗне Украина уже. Амӑш кунӗнче амӑшпе юнашар пулма май килнишӗн салтак питӗ хӗпӗртет. Аннесем мӗнле манса кайнӑ-ха? Вӗсем манса каймасан никак. Кам кӗтет? Анне кӗтет. Только анне кӗтет. Анне атте кӗтет. Анне чӗри сисӗмлӗ ҫав. Римма Асхатовна ирех чунра пӑлхануллӑ пулнине палӑртать. Телее, савӑнӑҫ умӗн чӗри вӑрканӑ иккен. Алӑк уҫӑлсанах вӑл ывӑлӗн ытамне лекет. Ты самая моя дорогая мама. Салаватӑн ывӑлӗ те юнашарах. Ашшӗ тулли мар мобилизацие лекнӗ чухне вӑл ҫулталӑкра ҫеҫ пулнӑ. Юратнӑ ҫынсемпе пӗрле ӑшӑ пӳртре вӗри чей ӗҫнӗ чухне малашлӑхри плансене те сӳтсе яврӗ ҫемье. Ҫапӑҫу хирӗнчен тӗрӗс-тӗкел килмелле, салтак атти тӑхӑниччен юсама пуҫланӑ ҫурта йӗркене кӗртмелле. Алина Сусметова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе ятарлӑ ҫар операцийӗнче мӗн пур ҫыннӑн ятне, вӗсем мӗнле вӑй хунине асра хӑварас тесе Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивӗ акци пуҫарса янӑ. Унта паттӑрсен сӑнӳкерчӗкӗсене, ҫырӑвӗсене, аса илӗвӗсене пухаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе тата тулли мар мобилизаци пуҫлансан кайнӑ салтаксем, вӗсене пулӑшупа тивӗҫтерекенсем, унта тӑрӑшакан тухтӑрсем пурте кашни кун пӗр тӗллевшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи паттӑрсем ҫинчен кашнийӗ пӗлме тивӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрушӑн ку пушшех те пӗлтерӗшлӗ. Ҫак документсем пирӗн патна архива килнӗ хыҫҫӑн эпир вӗсене упрама йышӑнатпӑр. Вӗсем пирӗн ӗмӗрлех упранаҫҫӗ архивра. Упраннӑ пуҫне эпир тата вӗсемпе вӗсене усӑ куратпӑр. Тӗрлӗ майсемпе виртуаллӑ куравсем, документлӑ куравсем хатӗрлетпӗр. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ публикацисем тӑватпӑр, тӗрлӗ уроксем ирттеретпӗр. Ҫакӑн пек ҫынсем ҫинчен ҫамрӑк ӑрусене малашне каласа парӑпӑр. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекен Раҫҫей Геройӗсене мухтав ятлӑ пуҫарӑва салтаксен ҫывӑх ҫыннисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кунта илсе килнӗ кашни япала пӗлтерӗшлӗ. Сӑмахран, Алексей Сержантов Чӑваш Енӗн шанчӑклӑ тылӗ ырӑ кӑмӑллӑх ушкӑнне йӗркелесе янӑ. Ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ентешсене гуманитари пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерсе тӑрать. Ҫак акцие хутшӑнакансенчен пӗрремӗшӗ те вӑл. Алексей ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен сӑн ӳкерчӗкӗсене илсе килнӗ. Когда они тебя встречают, когда они тебя обнимают, порой вот мужественные, здоровые парни из серьезных подразделений тебя встречают со слезами на глазах. Это очень многого стоит, это не передать на самом деле. Многие даже говорят, нам, нам из дома-то ничего не нужно, никакие посылки не нужны. Просто вот, чтобы вы приехали, теплоту домашнюю какую-то привезли. Вот именно поэтому мы этим и занимаемся. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекен Раҫҫей Геройӗсене мухтав акцие хутшӑнас тесен тӗп хуламӑрти Гладков урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ Чӑваш Республикин хальхи истори патшалӑх архивне ҫитмелле. Ҫавӑн пекех ҫырусене, сӑн ӳкерчӗксене экран ҫинче кӑтартнӑ адреспа ярса пама пулать. Анастасия Сидорова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче паспорт чӑн пулнине тӗрӗслеме май пур. Ку, сӑмахран, килӗшӳ ҫырнӑ чухне е урӑх сӑлтавпа кирлӗ пулма пултарать. Кун пирки тӗплӗнрех «Гарант Шупашкар» пӗрлешӳ эксперчӗ паллаштарать. Паспорта тӗрӗслеме патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталне уҫмалла. Документӑн серипе номерне, хушаматпа ята ҫырмалла, малалла тесе пусмалла. Информацине Раҫҫейри Шалти ӗҫсен министерстви тишкернӗ хыҫҫӑн виҫӗ тӑрӑм тухать. Чӑн паспорт саккунлӑ майпа илнӗ, чӑн мар паспорт саккунлӑ, анчах та унӑн срокӗ тухнӑ, тупӑнман паспорт суя пулсан. Хамӑра хамӑр упрамасан кам упрӗ? Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра чирлес мар тесен сыхлӑх эмелне ямалла. Ҫакӑ сывлӑха ҫирӗплетмелли чи лайӑх мелсенчен пӗри. Хамӑра кӑна мар, ҫывӑх ҫынсене те сыхласа хӑварас шанӑҫ пысӑк. Чир ытларах ҫуркуннепе кӗркунне вӑй илет. Ҫакӑ ҫанталӑк ултавлӑ пулнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫирӗп пулмашкӑн сивӗсем ҫитиччен Чӑваш Енри сыватмӑшсенче вакцинаци ирттерчӗҫ. Авӑн тата юпа уйӑхӗсенче ӗлкӗрейменнисен прививка тума халӗ те май пур. Шупашкарта пурӑнакан Глафира Соловьева сыхлӑх эмелне яни ӗмӗре вӑрӑмлатать тет. Ҫавӑнпах ҫывӑх ҫыннисемпе прививка тума кашни ҫулах ҫӳрет. Эпӗ кашни ҫулах вакцинацинчен тӑрса юлмастӑп. Яланах ҫӳретӗп вакцинацине. Мӗншӗн тесессӗн сывӑ пулас килет, чирлес килмест. Ачасем те ҫӳреҫҫӗ ман вакцинацине, упӑшка та ҫӳрет вакцинацине. Эпир яланах пӗрле ҫӳретпӗр. Ытларах пурӑнасшӑн, нумайрах пурӑнасшӑн, сывӑрах пуласшӑн. Шупашкарти тӗп сыватмӑшра «Конвасел» тата «Спутник Лайт» эмелсем яраҫҫӗ. Вӗсем прививка тунӑ хыҫҫӑн тӑватӑ-ултӑ уйӑх та ҫынна чир-чӗртен сыхлаҫҫӗ. Ҫак шӗвексене пуҫласа тума та, тепӗр хут яма та юрать. Кӗлеткене чылай вӑхӑт сывӑ тӑратма пултарни питӗ паха. Мӗншӗн тесен кашни кунах сахалран та вунӑ-вунпилӗк ҫынпа тӗл пулатпӑр. Хальхи вӑхӑтра юлашки ҫулсенче пенсине кайсан ҫак питӗ обществӑллӑ ӗҫпе ӗҫлеме лекет, ветерансемпе тӗл лекет, районсене тухма лекет, хулара та хуларисемпе районсене. Ҫавӑнпа та ҫак ҫак ҫаксене шута илсе ҫав вакцине тӑвасшӑн. Конвасел вакцина ҫӗнӗ йышшисен шутне кӗрет. Республикӑна пурӗ 10 000 ытла доза ҫитнӗ. Вӗсене Чӑваш Енри пур сыватмӑша та уйӑрса панӑ. Сыхлӑх эмелне 18 ҫултан аслӑрах ҫынсене тума юрать. Вакцина чиперех йӗркеллӗ переноситься тӑвать. Ытларах вакцинацине эпир ӗнтӗ пациентсене тӗрлӗ хронический чирсемпе чирлекен ҫынсене чӗнетпӗр. Камӑн давлени, чӗре чирӗсем, пӗвер чирӗсем, ҫавӑн пек ҫынсене, камӑн сахарный диабет. Мӗншӗн тесен ҫак пациентсем вӗсем ытларах ҫак чиртен питӗ йывӑррӑн тухаҫҫӗ. Вӗсен осложнени пулса ӳпкене ӳпке шыҫҫи пулма пултарать е тата начарпа пӗтме пултарать. Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Раштавӑн пӗрремӗшӗнче Мускавра Раҫҫей куравра Чӑваш Ен кунӗ пулать. Унта республикӑна ҫӗршыври тӗп йывӑҫ ята 372 ҫулти чӑваш юманӗ тивӗҫнипе саламлаҫҫӗ. Ҫак кунах лапамра ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлеҫҫӗ, чӑваш туйне йӗркелеҫҫӗ. Шӑнакара, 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 шӑнакара шыв юхать. Ак ҫакӑна та юраланать. тӑни асӑмра юлать. Шӑнӑкӑр, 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 шӑнӑкӑр шыв юхать. Ак ҫакна та ӗҫсе ҫини асӑмра юлать. Юратнӑ Чӑваш Енӗм, пин-пин ҫӑлтӑр ҫитӗнтеретӗн, ҫулсерен аталанатӑн, санӑн ӗҫченлӗхӳ тӗнчене те тӗлӗнтерет. Унпа вара эсир, юратнӑ тусӑмӑрсем, Мускаври Раҫҫей куравра раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче паллашма пултаратӑр. Пурне те хапӑл тӑватпӑр. Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсене тата хӑнасене кӗтетпӗр. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.